Nieve de limón. Ah, son unas super truchas. Ahí sí hay, ¿no? Estamos grandes, ¿no? Sí, ¿no? Están más chiquitas, ¿no? Ajá. Creo que los van criando y por etapas dice ya están para el sartén. Ándale, ya la pasan para allá, nada más. Por acá no, ¿no? Bien. ¿Se puede tomar esa? No, mira, hombre, ¿qué tienes miedo? No te perdías, pero hay una avenida para hay una avenida para así. Y de rato sube que nieve y están conquista las piedras, y no es una. Una vez nos pedimos, ya pensó que ¿qué onda pues? Y yo, voy a sacar una casa, no manches, sí, es una casa. ¿Qué pasó? Ahí no, en eso. Pero cuando caiga. No. Este que me salió desde. Oye, te toca invitar algo, porque dejaste la bolsa y con la fruta.
Mira, hay Capo internet. como Capulina. Ajá. Skynet, internet. Y don Homero Simpson. Poli diablito salsa. Tiene muchos retablos. Bastante. Porque este es el barrio de la Exaltación, este es un de la Exaltación. Como me han dicho, aquí antiguamente fue una iglesia en donde él era el patrón de aquí, pero después fue cayendo y entonces ya se quedó así sin nada. De ahí construyeron un teatro. Entonces estuvo el teatro bastante tiempo, pero igual poco a poco se fue quedando en el olvido, se puede decir, y ya se derrumbó. De ahí la comunidad decidió donar todo este espacio para el centro de salud, pero también decidieron hacer el centro de medicina tradicional. Es por eso que aquí enfrente está el centro de salud y aquí el centro de medicina tradicional. Los dos trabajamos juntos. O sea, si ahí hay un problema que, digamos, ellos ya saben que su medicina no lo puede curar, los mandan para acá. Y al revés, aquí hay problemas que, por ejemplo, para entrar al temazcal hay algunas restricciones, presión, no pueden entrar los de presión alta o presión baja, entonces tendrían que checarse primero. Hay personas que dicen, no, pues es que yo a veces sí tengo esto, pero a veces no sé. Primero los checan, de ahí ya. Entonces trabajamos juntos, en conjunto. Y ya igual tenemos productos aquí, si gustan pasar de este lado. Lo que no has hecho todavía. Todo lo que tomaste es Porque todo sale. Dice, parece que nos vigiló anoche, pues yo fui a limpiar el salón. Bueno. Oñoñados me castigaron, ¿no? Digo yo, sí, ni siquiera hubieran invitado, ¿no? Pero nosotros no ¿No te estuvimos. apareció? Van a estar No igual de llegaste. Temazcal. Tienen mineral todo. Sí, todo. Para ya limpio está. Sí, sí, sí. Tengo que venir un día que me dormía. Ahí te queda individual. También puede ser individual, si usted no quiere que lo vean o algo así, puede entrar solo, nada más tiene que decir antes. Tiene que decir, es que yo quiero solo, entonces ya la regla se organiza y pasa usted solo. Este es el temazcal que tenemos aquí, hay diferentes temazcales.
Como ya vieron en una foto que está ahí en la farmacia, es como en forma de iglú y está afuera. Hay diferentes, solo que aquí nosotros tenemos este por el espacio y todo lo demás, está este. Aquí primero ustedes llegan, pero tienen que hacer reservación o avisar 2 horas antes para que se ponga a calentar. Entonces ya cuando está caliente, si ustedes solo quieren temazcal, pasan directamente. Si quieren el paquete que es masaje, limpia y temazcal, primero es la limpia, luego el masaje y luego el temazcal. Todo el cuerpo. Dura más o menos 40 minutos. Ya de ahí reposan si quieren un ratitito, como 5 minutos en lo que descansan o algo así. De ahí ya se pasa para acá. Esto ya debe de estar caliente. Aquí están las piedras, que son las que se calientan. Aún está tibio, si alguien quiere meter su manita, no pasa nada. Se siente tibio. Ayer hubo un temazcal. ¿Ayer? Pero en la tarde. Ajá. Abajo es donde se pone la leña, porque se ponen a calentar con leña. Entonces se prende y todo lo demás. Ya por eso es que son 2 horas, para que se calienten bien. Cuando ustedes pasan, se pone un petate que está, creo que allá atrás, sí. Se pone aquí abajo. Encima se pone una sábana y pétalos de flor, de rosas o de otras. Se pone eso y ya sea que ustedes se sienten ahí donde están o en el petate. Se pueden acostar, hincar, lo que ustedes quieran. Pero mientras más abajo estén es un poquito mejor. No pueden estar parados, porque al estar parados el vapor se va para arriba primero. Entonces todo lo llegaría a la cara y ya hasta acá pues, después. Entonces como que se sentirían mal o algo así. También entran y uno le va a estar echando agua. Sale el vapor y poco a poco se va esparciendo en todo. Aquí sí sudan y todo lo demás, de preferencia es entrar sin ropa, sin nada de ropa. Ya que si no quieren, pues entonces con ropa interior o traje de baño. Es lo más. Para que su cuerpo tenga la libertad de sudar bien. Ya que están ustedes aquí, se les pasan unas hierbas, como los de la limpia más o menos. Se la pasan en todo el cuerpo y les ayuda igual aquí. Si traen algún malestar, algún dolor, puede que el temazcal se los pueda curar. También se les da un té, ya sea té limón o manzanilla u otras hierbas, que se les puede dar aquí, cuando están aquí adentro o cuando están allá afuera, cuando ya está reposando. Cualquier momento se lo tienen que dar. Tiene un costo de 200 pesos y están de 20 a 30 minutos aquí adentro, dependiendo de cuánto tiempo aguanten. La terapeuta siempre va a estar afuera y les estará preguntando constantemente si están bien, si se sienten mal, si ya se quieren salir o algo así. Porque hay personas que estando aquí sí aguantan un poco, pero llega un momento en el que se sienten mal y es mejor retirarlas, sacarlas. Por eso le están esperando allá afuera. No pueden entrar los que sufran de presión arterial o presión muy sí, alta o baja, porque aquí como es calor, entonces la presión como que varía, entonces no les ayudaría. No deben comer grasas antes de entrar, tampoco chocolates o todo eso. Si van a comer, que sea comida ligerita. Y tampoco también deben de traer chamarras, gorros o bufandas, porque después de aquí la terapeuta los está esperando afuera con una cobija. Cuando sale va a salir uno por uno y despacio, porque la terapeuta los tiene que cubrir bien, porque están muy calientitos aquí. Entonces salen, se acuestan en una de las camas, los tapan y ustedes terminan de sudar ahí. Ya sea, tienen que reposar de 20 a 30 minutos a 1 hora, dependiendo cuánto tiempo traigan ustedes también. Igual es de ahí ya cuando salen deben de salir bien cubiertos, ya no les debe de tocar el aire, ya no pueden tomar líquidos fríos, no bañarse luego con agua fría. Si se bañan, que sea con agua muy calientita, porque si les toca el frío o toman algo les puede hacer daño, su cuerpo lo siente, porque aunque ustedes digan por fuera no, ya no estoy calientito, ya pasó, por dentro su cuerpo sigue calientito. Entonces es lo que siente. Les puede dar dolor de huesos. Y el dolor de huesos no duraría solo un día.
o unas horas, sino que puede durarles toda la semana o más. Y sería un dolor un poco intenso, porque son los huesos. Ya de ahí ya ustedes se pueden retirar tranquilos. Muchos lo buscan para curar algunas enfermedades. Esto es bueno para abrir los poros y también para adelgazar, por lo que está el calor, entonces sí te quita algunas grasas y todo lo demás. Las mujeres, hay mujeres que cuando no pueden tener hijos buscan esta medicina. Cuando dicen, no, es que no quiero ir con el médico porque qué tal si me dice que de plano no puedo. Pero también tiene que ir a checarse, porque es dependiendo de qué es lo que le diga el médico también. Porque aquí algunas señoras sí te pueden decir, es que tienes mal tu matriz, o estás así o así. Entonces como que te lo acomoda tu útero, todo te lo acomoda. De ahí ya entras aquí y hay mujeres que se podría decir que está frío su cuerpo por dentro. Y entonces necesita estar calientito para que el bebé pueda crecer ahí. Entonces por eso es que entran aquí y ya como que ya está un poco más calientito su cuerpo. Ya después ya se pueden embarazar. Ya hay mujeres que sí se han podido embarazar. Igual para después de que tienen sus hijos, para cerrarlas. ¿Ah, sí? Un masaje, las cierran. Acomodar su cuerpo. Ajá, le acomodan su cuerpo, le cierran todo lo demás y las pasan aquí. Y ya salen como si casi no hubieran tenido hijos. Órale. Como si nada Y hubiera además pasado. por eso lo buscan igual. Ajá. Eso es todo lo del temazcal. Y el masaje relajante, todo con 40 minutos. Eso es lo que tenemos aquí. No, las ¿Y cuántos caben acá en el temazcal? acá de 10 a 15 personas más o menos. Ajá, pero hay personas que dicen es que son muchos, mejor nada más entramos. Sí, no, tantos. porque Ajá. como... Luego da pena que nos vean nuestro pelo. Como la guía está flaquita, abusa de los gorditos. Para pomada de grasa de carro. En la campana. Ahí quédense, vayan a subirnos en foto. Sí. La del agua soy yo. ¿Ya quedó? No, pero ya neutralizado el dolor. ¿Quiere traer qué? ¡Ay, cuidado! Cuidado, José. Sí, la comida de los pitufos. ¿Agarraste uno? A ver, quiero morirme. Vámonos juntos, dice él. ¿Así me lo como? Antes de entrar. Otra vez y ya se quedaron mis tenis.
¿No quieres que te tome? Ya saliste. Sí. Agua. Algunas tomas, ¿no? Hace años, bueno, no vale porque yo son 10, 9 años que tenía, y ahí es un camino, es un senderito, ¿no? Y yo traía mis caballos por acá, y me trepaba por ahí, agarraba un montón, pero casi nadie entraba por acá porque es una pantanosa. Te quedabas, te quedaban ahí los zapatos hasta acá. Ay, Mucho ruido. Estábamos como que se cayó. Aún así, siguió creciendo a pesar de cómo venía. Ahí se creció mucho pues cómodo, ¿no? Pero ¿qué tal si tu novia está ahí y se llama un beso? ¿No puedes? Acuéstate. Bueno, aquí estos son los canches de abastecimiento de la población. Esta es un manantial que caminamos 5 horas para allá. Bueno, cada 5 horas. Casi 5 horas de regreso. ¿Vale? Entonces sí. Y ahí vienen, ahí hay sitios estacionarios, por ejemplo, por estaciones, ¿no? Por esta cuestión de que la lluvia, luego vienen las hojas muertas y demás, y hasta más cosas muertas ahí, ¿verdad? Entonces todos estos filtros ayudan para que llegue limpia el agua acá, no tenga que ser procesada de nuevo. Y nada más se clora y tiene nada más un pequeño filtro, ya es para terminar, ¿no? Para que vaya a la casa. Ya hay demasiada agua, ahorita hay muchísima agua. Otro perro. Disfrazado de perro. Son enormes los sabinos. Lo abres, no hombre, todo el vapor. Sí, claro, aquí sí de verdad nace el agua, ¿eh? ¿Sí? ¿En serio? Sí, brota. Queda en su pasito. Está antes muy chiquito, pero necesitaba nada más. Es muy chiquito, pero necesitaba nada más que lo limpiara. Todos abrazamos el árbol. ¿Aquí? Bienvenidos a la fuente de Chiribibuño. Aquí es donde brota el agua. ¿Ya vieron? Pues dejar su espacio libre. Aquí echaron una capita porque quieren hacer una boda. ¿Pero hicieron la bendición? Seguro que sí. Aquí tenemos la cara de Juan, de no sé qué, Juan de Soda. ¿Quieren una foto trasero? Aquí tenemos el trasero de jabalí. Y yo buscando.
En roles sacaba, güey, pero. Pasacarne, ¿no? ¿Te agarra el lobo? Ah. ¿El qué? ¿Dónde está el cantador? Recuerdo cuando te llegaste. Recuerdo cómo me aferraba. Tal chico.